Млади, генц, човек Адам, живи, яшар, малом, küçük, stan, apartman dairesi, skup, pahalı, щеди, biriktirir, новац, пара, сваког, хер, месеца, ай, добия, олър, плато, мааш, зараджує, казанър, опрезан, дикатли, почетку, башлангъч, пише язар, план, бележи, нот едър, тръшкове, харцямалар, кирию, кира, храну, їечек, струю, електрик, автобус, отобус, купує, сатаналър, потребно, ихтияч, ресторан, редко, надирен, кува, yemek yapar, kod kuće, evde, jeftinije, daha ucuz, zdravije, daha sağlıklı, cilj, hedef, bicikl, bisiklet, pokvaren bozuk, kasicu, kumbara, stavalja, kojar, ormaru, dolap, продавници, дюкан, брожи, саяр, вози, бинер, гориво, бензин, млади, генц, човек, Адам, живи, яшър, малом, küçük, stan, apartman dairesi, skup, pahalı, щеди, biriktirir, новац, пара, сваког, хер, месеца, ай, добия, алър, плато, мааш, зараджує, казанър, опрезан, дикатли, почетку, башлангъч, пише, язар, план, бележи, нот едър, трошкове, харцамалар, кирию, кира, храну, їечек, струю, електрик, автобус, отобус, купує, сатаналър, потребно, ихтияч, ресторан, редко, надирен, кува, yemek yapar, kod kuće, evde, jeftinije, daha ucuz, zdravije, daha sağlıklı, cilj, hedef, bicikl, bisiklet, pokvaren, bozuk, kasicu, kumbara, stavalja, kojar, ormaru, dolap, продавници, дюкан, брожи, саяр, вози, бинер, гориво, бензин, млади генц, човек, Адам, живи, яшар, малом, küçük, stan, apartman dairesi, skup, pahalı, щеди, biriktirir, новац, пара, сваког, хер, месеца, ай, добия, алър, плато, мааш, зараджує, казанър, опрезан, дикатли, почетку, башлангъч, пише, язар, план, бележи, нот едър, трошкове, харцамалар, кириджу, кира, храну, їечек, струю, електрик, автобус, отобус, купує, сатаналър, потребно, ихтияч, ресторан, редко, надирен, кува, yemek yapar, kod kuće, evde, jeftinije, daha ucuz, zdravije, daha sağlıklı, cilj, hedef, bicikl, bisiklet, pokvaren, bozuk, kasicu, kumbara, stavalja, kojar, ormaru, dolap, продавници, дюкан, брои, саяр, вози, бинер, гориво, бензин. Пол щеди новац Пол je mladi čovek. On živi u malom stanu. Stan nije skup, ali Pol želi da štedi novac. Svakog meseca on dobija svoju platu, Pol ne zarađuje puno novca, ali je uprezan. Na početku meseca Pol piše plan. On beleži svoje troškove, kiriju, hranu, struju i autobus. Pol kupuje samo ono što mu je potrebno. Retko ide u restoran. Umesto toga kuva kod kuće. To je jeftinije i zdravije. Pol ima cilj štednje. On želi da kupi novi bicikl. Njegov stari bicikl je pokvaren. Svakog meseca Pol štedi 50 evra. On stavlja novac u kasicu za štednju. Kasica je plava i nalazi se u ormaru. Jednog dana Pol vidi lep bicikl u prodavnici. Bicikl košta 300 evra. Pol otvara kasicu i broži novac. On je uštedio dovoljno. Pol kupuje bicikl i veoma je srećan. Sada, Pol svakog dana vozi svoj novi bicikl na posao. Također štedi na gorivu. Pol je ponosan na sebe. On zna, štednja je važna. Pol štedi novac, Pol je mladi čovek. On živi u malom stanu. Stan nije skup, ali Pol želi da štedi novac. Svakog meseca on dobija svoju platu. Pol ne zarađuje puno novca, ali je uprezan. Na početku meseca Pol piše plan. On beleži svoje troškove. Kiriju, hranu, struju i autobus. Pol kupuje samo ono što mu je potrebno. Retko ide u restoran. Umesto toga kuva kod kuće. To je jeftinije i zdravije. Pol ima cilj štednje. On želi da kupi novi bicikl. Njegov stari bicikl je pokvaren. Svakog meseca Pol štedi 50 evra. On stavlja novac u kasicu za štednju. Kasica je plava i nalazi se u ormaru.
Jednog dana Пол види леп бицикъл у продавници. Бицикъл коща 300 евра. Пол отвара касицу и брожи новац. Он je uštedio довольно. Пол купuje бицикъл и veoma je srećan. Sada, Пол svakog dana vozi svoj novi bicikъл na posao. Također štedi na gorivu. Пол je ponosan na sebe, on zna, štednja je važna.